Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndiyambe ndikuyamika Allahu subhanahu wa ta'ala amene ali bwana wa zolengedwa zonse. Pambuyo pomuyamika Allahu subhanahu wa ta'ala, ndimufunire zabwino, madaliso ndi mtendere zipite kwa mtumiki wathu wokondeka amene ali Muhammad, akubanja kwake, ophunzira ake ndi asilamu onse kufikira tsiku la chimaliziro. Wolemekezeka amene mukutionera pano pa Taiba Islamic Television, ndikulandireni nonse mu programu iyi, programu yatsopano, programu yotchedwa Faliyatanafasul Mutanafisun. Mu programu imeneyi tizikhala tikukubwereserani zinthu zabwino zimene ife tikazichitamo titha kupeza thawabu zochuluka. Nde tizibweresa zinthu zimenezi ndikumaphunzisana kuti kodi titha kupanga bwanji. For example, tizibweresa maaya, tizibweresa zichitochito kuti tikachita izi tipeza thawabu zochuluka. Choncho tiyenera kuti ife asilamu tizikhala opikisana pochita zabwino, kusiyana ndi kupikisana pochita zichinthu kapena kuti zinthu zimene zili zoyipa. Lero lino ndakubwereserani hadith imene ikuchokera kwa Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud akutiuza kunena kuti qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akuti adanena mthenga wa Allah, madaliso ndi mtendere za Allah zipite kwa iye, kunena kuti man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana, akuti munthu wina aliyense amene angawerenge harfu kuchokera m'buku la Allah subhanahu wa ta'ala imene ili Qur'an, iyeyo amapeza hasana. Ndadapitiriza kunena kuti wal hasanatu bi'ashri amthaliha, tikamanena za hasana kapena kuti zabwino, amapeza chabwino chimodzi. Chabwinocho Allah amachipanga multiply, kuchiwonjezera. Munthuyo mwalomoti akanapeza chimodzi, chimawonjezereka ndi kukhala 10, kusonyeza kuti munthu amene angawerenge harufu mu Qur'ani amapeza malipiro okwanira 10. Ndipo maulama akutiuza kunena kuti tikamakamba za harufu zimatheka mu chiyankhulo cha Chiarabu kutanthauza kunena kuti liwu, komanso harufu mu chiyankhulo cha Chiarabu limatheka kutanthauza sentence imene ikupereka tanthauzo, kapena kuti mawu amene akupereka tanthauzo, komanso harufu imatheka kutanthauza kunena kuti chilembo chimodzi. Ndipo mtumiki anapanga emphasize kuwaziwisa anthu kunena kuti ineyo sindikunena kuti alif lam mim harufu, sindikunena kuti malipiro amene atapeze anthuwa popeza teniwa ndikuti akangowerenga kuti alif lam mim, ayi, koma alifu harfun, kuti alifu payokha ndi harfu, apeza malipiro 10, walamu harfun, komanso lamu payokha munthu apeza malipiro 10, wa mimu harfu, komanso mimu payokha munthu apeza malipiro okwanira 10. Choncho abalanga olemekezeka, munthu akawerenga alif lam mim iyeyu akupeza malipiro okwanira 30. Abalanga olemekezeka, utu ndi ubwino wowerenga Qur'an, ubwino wowerenga buku la Allah subhanahu wa ta'ala la Qur'an. Tangoganizani inuyo lero, inuyo ndi ine kuyambira kummawa, tiganize kuti kodi chimene tachita chabwino chopeza malipiro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ife ndomaziwa kuti apa pandapeza malipiro ndi chani, tipeza kuti ndi zochepa. Koma tikawerenga Qur'an pa harufu ina iliyonse tikupeza malipiro okwanira 10. Tiyeni tichulukise kuwerenga Qur'ani. Tangoganizani munthu amene angawerenge Suratul Fatiha yonse, nanka munthu amene angawerenge Suratul Baqara yonse, nanka munthu amene angawerenge Suratul Fatiha mobwerezabwereza ndi cholinga, ndi intention, niya yonena kuti ine apapa ndipeze thawabu zimene Allah ndi mtumiki wake watilonjeza kuti ndikawerenga Qur'ani pa harufu iliyonse ndizipeza 10, upeza thawabu zochuluka bwanji. M'bale wanga olemekezeka, tiyeni tiphunzire Qur'ani. Ndi cholinga choti tikafuna kupeza thawabu tiziwerenga Qur'ani kuti tipeze thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyeni inu ndi ine amene sitimatha kuwerenga Qur'ani, lero lino tipezere kumwayi tiwerenge surati al-Fatiha limodzi. Ine ndiziwerenga, inu muzisatiza, ndi cholinga chonena kuti inu ndi ine tonse tipeze thawabu kuchokera mu programu imeneyi ya faliyatanafasu limutanafisun, kutanthauza kunena kuti apikisani anthu opikisanawo pazabwino. Tiwerenge surati al-Fatiha limodzi inu ndi ine, koma chimene chili chofunikira, tiyeni tikhale ndi chitsimikizo chabwino kuti tikamawerenga surati al-Fatiha imeneyi tikuwerenga kuti Allah atipase malipiro ochuluka, komanso tikuwerenga cholinga chomusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyeni tiwerenge limodzi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tikatero ndikuti tapeza malipiro ochuluka powerenga surati al-Fatiha. Tiyeni tichulukise kupanga zabwino, komanso ndikupempheni kuti mupange like komanso follow page imeneyi kapena kuti tsamba limene la Taiba Islamic TV, kuti muzipeza kapena kuti muzipindula ndi zambiri zimene tikumayika pa page imeneyi. Koma osayiwala kupanga subscribe tsamba lathu la YouTube Taiba Islamic TV Malawi, kutinso muzipeza, muzitha kuonera maulaliki amene tikuyika pamenepo, kufikira ulendo wina pamene tidzakubweretsereni zabwino mu programu imeneyi yochedwa faliyatanafasul mutanafisun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كن قرآنا يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق.